Sibaphe mngoko ibaphe nsundu ayatshona malaga. Sinomusa Cultural Group leyo isitsho sithi siva kamandi. Siyangena kwenjenje injalo njoku sothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezo lakowethu iinkosi izibonda onozithetyane amaphakathi akomkhulu abantwana bethongo bantwana bengulo sitsho sithi mabudethu bomnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele indlantloko zamakhaya inkulu intlabi odadobawo omafungashe siyabulisa ke ukwenjenje masiyenze bengumhla wesine kwinyanga yenkanga ngumnyaka ngowama-2025 ngapha komboko ndingumakhaya ndowakamzambu umntwana ngumngqongo lo ntsundu sophitsha umgudu unxeko sondanditshabeli kazumenzanto ndinkonjani imnyama iphapha emafini buyizofela ekhaya ikilundi emandungwaneni koqhwesho diyo gungo ndarhana amagesa angarhalela into yamntinto zineento zazo masiyenze bengolesibini ezintsukwini injalo njengulo lwesibini kudala ugxeleshile into yokuba ngaba kweku ufika nini lo lwesibini wokuba ngaba sibe kanti sihlalutya amathongo nguwo lo injalo njoku asiwahlalutyi nje siyakwazi nowahlahluba nje mna nomazalini khona ijwarha lasematshatshwini ngutata uDumsane kakhungwayo sele ngqangile injalo njoku ukhololo wena mphulaphula eFukani Community Radio kwelisuku lanamhlanje mazaleni umtika udolo limdaka ngenxa yothandaza obo sikakhathitha sikajolela sikasoka sikavula ngengqele ndiyakuxelela kuye yedwa ijwarha lasematshatshwini soze ulibonwe kwiSouth Africa iphela kwilizwe liphela nguye yedwa elasematshатшwini uphike loba ndikho bawumazaleni ijwarha lasematshatshwini mandikubulise tata ndikunike nethuba ubulise kumphulaphula ekhaya amakunqongo ngithathe lithuba tata ngiqale ndibulise kuwe apho esikhululweni ndenze nakanjalo kubaphulaphuli bonke bevukani kuzo zonke indawo baphulaphule kuzo kwiSouth Africa kwiAfrika kwihlabathi liphela ndicama kusho njalo wonke amathongo okukhanya ndicama kusho nanjalo kuzo zonke iinkundla zokukhanya ndithi makudede ubumnyama kuvele ukukhanya ndiyazibulisela nam kakhulu Dumsana kakhungwayo inkosi yesizwe igama lomoya lona lodwa ijwarha lasematshatshwini oqhumba somawosodubhani ndikhona phaya njengawa ngeke ndiwalibala amajwarha okhathetha umayarho soko ombethe nontingeni otheleza abantu abahle sibephethe isikhali ndithi makube camagu bexhosi nakubo camagu msasazi inkosi mngqongo camagu mazaleni camagu ba ujwarha injalo njoku ubulindelwe ngamehlo abomvu sele bengqanga ke injalo njoku benawo amaphupho ngoba lokhu thina sikabantu abathonga silele sithonge sihleli injalo njoku sithonge sele sihamba yiloo nto ke soloko siyibethele into yokuba ngaba xa uthe wabe kanti uyathonga ube kanti ulizisa ngaphambile elo thongo lakho bawumazaleni hayi akunceda uba ngaba sibe sikhalazi uba kuthini ngolwesine ndingapha eThambo Village mntakadadewethu phaa uye wabe kanti udlalwa ngumhlekazi phaa ngolesihlanu lo sesuka kulo wabe uyabethwa ke lizulu elo sobe ke simbeka ngolwesine lo siya kuye ya kodwa ke silapha simngqongo nibuye nganeno tata nibuye nganeno Tamako ningazenzakalise tata Nkosi bamazaleni imphulaphuli masiqhube nenkqubo ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu kungolwesibini ke uyawuza ke nethongo lakho injalo njoku uze nalo mphulaphuli ungabikho mde kakhulu khona ukuze nabanye babe kanti bayafumana ithuba lokuba ngaba babe kanti nabo bayazibuzela uyakusibamba ke kwiinombolo zomnxeba 072 514 5381 072 514 5381 sikhona phaa kufacebook amasiko nezithethe @Vukani Community Radio amasiko nezithethe @Vukani Community Radio kulapho ke uyawuthi ube kanti udibana nathi khona ke sikunike lo thuba ke 072 514 5381
Bamazaleni kukho ithongo ke bendilifumene apha eweekendini lisuka komnye umphulaphula esithi heyi xa kunye noba umazaleni ndicela undibuzele eli thongo xa uthonga ingathi uhamba phezu kwameva uba umazaleni wathi uhamba phezu kwameva kule ndawo hamba kukho ameva inoba ithetha ukuthina loo nto mazaleni camakho tata Elo msasazi ndicela into yobana umphulaphula azi into yobana leyo ixesha elinintsi lihamba nebekelo elo lihamba Yeah. nebekelo elo Alright, libekelo alright. elo. Camakho mazaleni molweni ekhaya Imoto yam into kaMzambo yema molweni tata kodwa nto kaMzambo ndiphupha ndiyiqhuba. alright andikuvanga apha ekuqaleni ndikuvanga apha ekuqaleni Yema okay imoto yakho kodwa yema nto kaMzambo Okay. ndiphupha ndiyiqhuba. And eli phupha liyandizinga. Andazi ke unawalithetha ukuthini na nto kaMzambo. alright Khandihlalutye apha. Nkosi kakhulu uthi imoto yakhe yema ayisahambi kodwa apha emathongweni uphupha le moto yakhe eyiqhuba bawumazaleni ufuna uqonda ingaba ithetha ukuthini loo nto camakho tata Ixela loo nto leyo msasazi xa ndimjongela phaya umphulaphuli phaya emoyeni ndimjongele kuyacaca into yokubana kudala exelelwa akayiqali uyiphupha nje bebesithi uyiphuphile ngoku uyaxelelwa ke ngoku into yokubana izinto zabantu imbango ukuba ibe lolaa hlobo elulu izinto zabantu ayonto edaliweyo yinto eyenziweyo leyo camakho msasazi camakho mazaleni masikhangele omnye 072 514 5381 072 514 qaba nje uze nelo phupho lakho molweni ekhaya Manicamagushe kuwe msasazini utata ukhungwayo. Eli phupha ndiliphutshwe ngumama wam. Uthi uphuphe ingathi uphaya kokwabo ezilalini. Ingathi mna nosista wam sithi uye nathi phayana wabona sodwa esishiya notata wakhe ongasekhoyo. Ngoku uthi athi xa efika afike sele kukho izidudu zotywala azipholisileyo. Esinye siyabe sibila sesibomvu silungele uphako. Wabe ke ngoku mama efike engayazi uba beyephi efika utamkhulu engqengqe ebhedini ezifundela incwadi. Then ke ngoku yena wabe enentloni ebuye sekulethe esithi yini tata uyenze ngokwakho le nto ibifana uba yenziwe ndim. Camakho. alright camakho ulibambile bamazaleni Ndilibambile msasazi. Umama kuyafuneka ukuba awufika phaya onyathela phaa kokwabo awunyathela phaya afike ibe khona into ayenzayo ingabi yonto inkulu kodwa ibe yinto nje elingeneyo ngoba kuyabonakala uba kudala ootata ngoku bomile phaya sebethe bakhwela esibhedini bafunda incwadi babethwa lunqano phaya ukuba nabo khe bafumane nje into ehlayo nje ibe zizihlwele zekhaya ingabi yonto ininzi bento nje uyonukisa nje intsipho into ebalulekileyo phaya camakho msasazi molweni ekhaya Ndithetha noNophe Mduda esechibini Espiritu. Mna ndicela ukwazi eli phupha. Xana uphupha ngathi ndikwindawo enyukayo enamatye apakishwe kakuhle ingathi ndinyuka ngawo laa matye ndiyabambelela ngala matye. Ingathi kubekho amane angathi ayashukuma ingathi ndithi xa ndinobamba kweli litye lingandwisela ezantsi. Ingathi xa ndijonga phaa phezulu sendikufutshane uba ndiqabele. Camakho msasa. alright nkosi kakhulu camakho bamazaleni msasazi uthe umama ngubani nguNokhaya yes ngathi ngunokhaya Duda yes umama uNokhaya phaya ndimjongela emoyeni kuthiwa ke mama kwiinyanga ezintathu ezizayo uzawujongana nobunzima obukhulu kodwa kwabo bunzima obuze unyamezele unyamezeliswa yintoni uzinyamezeliswa lithemba lento okokubana emva kwezo nyanga zintathu kuzawuqala kuvela ukukhanya kodwa ukuba ngaba unyamezeliswa usenziwa lithemba camakho msasazi camakho molweni ekhaya Molweni msasi bendicela undibuzele apha kuba umazaleni xana uphupha ungena etoilet xa ungena kule toilet kugcwele ii-toilet papers zimdaka zonke ezi toilet papers zosulile but uzama ukuchopha awukwazi uchopha because ezi toilet papers ezaphumela kweli thophu uzama ube ngathi ke ngoku uthatha iphepha uyazinyhala uchophe noba lithetha uthini elo phupha
akubonakali phufa but ii-toilet paper ezi zimdaka iphufa. Alright, bawumazaleni ndikufuna siqale siye nje kweli cala levenkile uyawubuya uphendule kwela cala. Tsamaka msasazi. Molweni, nanku umkhulusi wedi ufikile apha eMpuma Koloni uzokusula iinyembezi zabantu. Impilo asoze ibe mnandi xa kukho izinto ezisokolisayo ebomini. Yiza kumkhulusi wedi azokusula iinyembezi zakho, ubuyisa isithandwa sakho, ubuyisa izinto ezibiweyo, ukhulisa ubudoda bube namandla, ufumane nabantwana, uqinisa umtshato, indoda yakho okanye intombi yakho ithande wena wedwa, ukwaqinisa umzimba, uqinisa umzi kunye nemoto yakho, kudala uphangela imali iphelele ezandleni, amatyala uyawanyamalalisa, ukunyusela emsebenzini, uthandwe ngabaphathi, izinto zakho zihambe kakuhle ngendlela ofuna ngayo, ukhupha izinto ezimdaka, ukhupha noodikoloshi, ukwenza unyuselwe nemali emsebenzini, unceda umntu nokuba uphi na awine iloto okanye ikhasino. Injoku ungenisa nemali kwibhanka yakho okanye ize ngesikhwama endlini, uqinisa neshishini lakho. Uba ngaba kukho umntu okusokolisayo endleleni yakho, uyamsusa, uqhubezela nomsebenzi ongagqitywanga namanye amatyala. Ungamwhatsappe kungenjalo umfowunele kwezi nombolo 078 22 43 779 078 22 43 779. Ngumkhulusi wedi, yindoda enkulu. Nostirolo, sisiganda sombongo, igandaganda yewilisi, igorha nereyido. Ngama-26 imizuzu ibethile phaa intsimbi yesibhozo. Camako bawumazaleni, ndiyathemba ulibambile laa thongo phambi koba siye phaa evenkileni. Ngicela umkhumbuze nje kancinci nje msasazi. Alright, leli umphulaphula bethetha ngento yasetoilet ne-toilet paper. Eliya lamaphepha lawa. Umama uzawuhluthwa ngabantwana abaya phaya. Kukho umcimbi okhoyo phaa ekhayeni. Izinto zabantwana baphaa ekhaya azide zihambe kakuhle ncam ngendlela efanelekileyo. Unobangela loo nto leyo yinto eyenziweyo leyo. Yinto edibene nabantwana baphaa ekhaya la, abazukulwana nabantwana abazalayo. Kukho nje into ethile engathi ncam ngokwemicimbi yabo. Ngokuqhubekeka kwabo nempilo, bahambe into zabo zivaleke. Into eyenziweyo leyo. Xalela loo nto Camako msasazi. Camako sijonga apha emnxebeni. Molweni ekhaya. Molweni. Molo mphulaphuli. Molweni msasazi. Molweni mama. Ndithile msasazi kodwa xa ndivela kude ndaba ndiyavakala kakuhle. Yes, ndiyakuva mama. Nanku uba umazaleni ungaqhubi. Okay mama. Yes. Ukhona mama, thetha. Yes. Ndibona apha abantu abangootata bodwa banintsi baqale kwelaa cala kweli cala labantu abangootata. Bafolile banintsi bazophumela kweli cala labantu abangoomama apha ezantsi kwegedi. Abathatha futhi benzela iphi ntayentla yetilo ibeka ikomiti zamebhesi. Yes mama. Bawumazaleni awunambuzo? Ungabeki mama. Awunambuzo nayo kumama? No, ndiyibambile msasazi. Alright. Phulaphula ereyidweni ke mamam. Alright, kakhulu masingene kuye bawumazaleni. Msasazi, into ecacele phaya umama kokwabo, kukho umsebenzi kufuneka bewenzile weengwevu. Kukho umsebenzi wezihlwele ufaka abantu abadala ekhaya. Lo msebenzi lo kufuneka bewenzile. Iingwevu zingxangile, kudala zilindile ukuba zamkelwe ekhaya ngendlela efanelekileyo. Camako msasazi. Camako sijonge kweli cala. Molweni. Molweni makheni. Maqhutheni. Kukho umntu othi mandimbuzele uthe besenzela umntana imbeleko. Emveni koba enze le mbeleko bathi xa betshisa amathambo, xa besiya phaa ebuhlanti babona iiswiti ezimbini. Ngoku bathi ibaxakile, bayazi loo nto ibithetha uthini, bazisephana ngoku ezo switi ezo. Bathi ze ndikubuzele kuba ithetha uthini Camako msasasi.
ayilophupha yini ayilophupha yini bekusenziwa imbeleko kakuthiwa kubona uthi sisuthi noma uMaqhutheni ya ngathi utsho Okay. andiyazi yes Hayi masizame umsasazi. yes Ndimjongele nje emoyeni nangona yes ingelophupha. Into enzekayo umsasazi, ndiyamxelela kukho umntana waphaya kwelaa khaya owaswelekayo lo mntana lowo. Lo mntana lowo ke ngoku unesikhalazo, ukhalaza kuye yena lo. Kodwa yona imbeleko ihambe kakuhle. Ndingayithetha nje loo nto umgcwala. Imbeleko ihambe kakuhle kodwa ngoku kukho umntana ongasekhoyo phaya onesikhalazo naye ke ngoku. Ngenxa yokuba uzibona ingathi akahoyekanga phaya ekhayeni, ikhaya ingathi alimnakanga. Camagu msasa. Asiphinde sithi uba uMazaleni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lami nginguZanele Mhlongo ekhaya kukaMasha. Ngidlulisa ukubonga kumkhulu Dumakude. Bengisebenza ka-Health iminyaka ewu-18. Kudala ngizwa ngabantu bebonga kodokotela besintu ngemali esheshayo, amagundane nabafana bomoya. Ngangithi yinto engekho leyo. Ngize ngabona abantu engisebenza nabo behamba ngezimoto eziphezulu bayakha imizi yamaphupho. Abanye bathenga imizi ey'ndaweni zesilungu. Laze lafika usuku ngisemotweni yami ngiyongena emsebenzini. Ngezwa kwiredio abantu bebonga umkhulu Dumakude. Befakaza ngempumelelo yabo. Ngafonela oyedwa wabofakazi uSisi Nomfundo, nawe ungamfonela kule nombolo 073 006 9257. Ngiphinde 073 006 9257. Wangitshela indlela asebenza ngayo umkhulu. Ngamfonela njengomuntu odinga usizo, wangenzela iqiniso, akazange angimoshele isikhathi. Wangisiza ngemali yasebhenki. Kanti ubhuti Sibusiso waseNambithi naye unika ubufakazi kwiredio indlela umkhulu Dumakude amsize ngayo ngezikhathi izinto zinzima kuye. Nawe mawufuna ukuphelisa indlala nokuhlupheka, mfonele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744. Ngiphinde 071 711 6744. Yes, imizuzu masiyenze bengama-28 phambi kwethoba intsimbolweni ekhaya. Molweni msasazi, Molweni. Makho msasazi. Bendicela uzundibuze lapho kutata. Mawuphupha kuhamba endaweni ezintaba. And kule ndawo uhamba kuyo ingathi kwakunemizi but imizi ayisekho. And xa uhambayo apha phantsi ingathi kuyaqhuma, ingathi bekubasiwe kuyaqhuma. And then apha phantsi kwenyawo ingathi ndiyatsha. Ingathi ndiyahamba xa ndiphambili, ingathi ndikhwela indawo eyintaba ndinyuke ndiyophumela ngaphezulu. Xa ndiphumela ngaphezulu ndifika kukho indawo engumfula. Le ndawo xa ndingena kuyo le kukho ingca apha phakathi kwayo. Then ke ngoku ndatsho ndavuka ke ndicela ucacise lolo phupha lithetha uthini. Alright, camakho uba uMazaleni, camakho tata. Msasazi ndimjongela phaya emoyeni kumabonakude wakwamoya umphulaphuli phaya. Xa ndithi ndamjonga msasazi, kukho apho baye bathuthela khona kuZwelidala. Ngelaa xesha babethutha bephuma besuka kuZwelidala besiya kwindawo entsha belikhaya. Noba engozwelidala but umzi omkhulu okanye umzi wokuqala wasekhaya basukela bohlala kwenye indawo. Kukho izihlwele zasekhaya ezasalayo apho ke ngoku ezingazange bathi ke ngoku xa befika kule ndawo entsha babafaka ekhaya babazisa bababonisa ikhaya. Ngoku ezo hlwele ezo zizayivala impumelelo yapha ekhaya, izoba ngathi bahamba kanzima bade balungise loo nto leyo. Kodwa uba bayilungisile msasazi bazawudla izambane likapondo, ngoba nanga amadlelo aluhlaza ayavela phaa, eboniswa loo madlelo aluhlaza ukuba balungisile apho bazawuphila kakuhle. Camakho msasazi. Molweni ekhaya. Shone embonini, molweni ngapha, molweni ekhaya. Ndicela ubuza uba xa uphuphe intuku uvuke ekuseni uye uyolentuka uyibone phaa kulaa ndawo ubuna kuyo, inoba ithini loo nto leyo? Phupha intuku xa ivuka ekuseni uyayibona kuloo ndawo, camakho uba uMazaleni. Msasazi ayilophupha elihle elo. Into exelayo iyamxelela laa ntuku, ayizange kakubi laa ntuku kodwa izomxelela phaa uba ndithi ke xa ndimjongela phaa emoyeni azajonge idolo lakhe lomlenze wasekhohlo
lizamhlupha idolo lakhe lomlenze wasekhohlo elizawuthi ekugqibeleni liyochaphazela ke ngoku nomlenze wasekunene. Camakho msasazi. Camakho bamazalini, molweni ekhaya. Right, watsho nemboneni kwelaa cala kweli cala kuthiwa Castere, ndicela undibuzele kubawo xa ubuxabene nodabs wakho ngoku uyamphupha, ingaba lithetha ukuthini? Katsho ngomphupha etheni lo dabs wakhe, uthiwe bexabene naye kodwa uyamphupha ngoku. Hayi, Msasazi akalicacisanga kahle umphulaphula, kungenzeka uba umphupha ukuba bebexabene, singasukeli udabs engenzanga. Ewe. Umphupha nje uba bexabana mabambi koyilungisa njena laa nto, yinto engenamsebenzi leyo. Ngudadobawo wakhe, into zakhe zizokwazi ulunga. Camakho msasazi. Molweni emnqabeni, molweni mama. Molweni msasazi, ngumphulaphula Ncoko. Yes, mphulaphula. Ewe, ndicela ubuza iphupha lonyana wam uphuphelekwa inkomo. Uphuphelekwa inkomo. Angabikho umphulaphula. Alright, yimake mphulaphula, yima ungabeki phansi. Ewe bamazaleni, nako mphulaphula. Ibinjani umbala wenkomo lena ma? Imanqongo nanku ebaleka bamazaleni. Camakho bamazaleni, balekile. Msasazi, kungenzeka into yokubana ke ngoku ayonto eze kakubi leyo ngaphezu kwento okokubana ikhona apho akhulele khona umphulaphuli lo uleqwa inkomo. Ngoku phaa ngoku unikezwa uxanduva lento yokubana makakhe ajonge ukuba kukho umsebenzi wasekhaya oelikhehle. Kungenzeka uba alizange lakhatshwa okanye alizange labuyiswa, kodwa zinto ezinjalo. Kuba akhulele phaa ekhaya ngoku unikezwe elo xanduva lento yokubana makajonge elo khehla elo lasekhaya, umcimbi wokumila kunjalo. Camakho bamazaleni, basijonge kweli cala. Molweni. Camakho tata umazaleni, nawe tata umtseka. Camakho. Phupha ndihambe ndidlulisa ifruthi apha esitratweni, apha elalini. Ingathi umane thiqa abantwana, hambe ndinika abantwana ifruthi. Apha eplastikini, le plastiki ndiyinikwe ngumntu apha ephupheni, andimazi uba ngubani. Ngondiyijongayo ingathi kum ziibhanana, ndicinga uba ziibhanana zodwa. Kumane kuvela lena ifruthi, ibhanana, iapire, inectarine, imengo, iipesika, ndihambe ndinika abantu. Ndicela ubuza ngabe elo phupha lithetha ukuthini amakhwini? Nkosi mama, camakho bamazaleni, camakho mtika. Kuba uthi kuqala bekwathi unika abantwana, ngoku uthi unika abantu, sizayithatha ngolaa hlobo loba unika abantu kunye nabantu abadala. Into enzekayo umphulaphuli kuyabonakala kukho umntu omhlophe phaa kokwabo, kukho umntu omhlophe phaya onobizo. Loo mntu lowo ungumntu ongumama. Loo mntu lowo makaziphi ixesha ahambe aye emzini omkhulu noba kuselagcwabini ayohlwayela zizokwazi uba ziphakame izinto zakhe. Camakho msasazi. Molweni. Camakho dala Ntsundu, ndicela ubuza ndingumphulaphuli, ndicela ubuza into yokokuba mna xa uphupha uncotyiswa iintsimbi ezimhlophe entabeni ngumntu ongutata olixhego okokuqala, uphinde kwakhona uzibone okwesibini unxiba ezi zingathi zeenkosi ezentloko ubhlonga, krakanga, zixobene nezibomvu apha entlokweni. Ndicela ubuza zithini ke elo ke ngokunjalo? Alright, camakho bamazaleni. Camakho msasazi, lubizo olo lelakho elamngqongo, libizo olo. Iphantse ndatsho bamazaleni, lo bizo lo. Hayi, lo bizo cacica. Molweni ekhaya, molweni. Molo msasazi, ima ndicima ireyido kancinci. Cima ireyido tata. Ewe tata. Ndicimile tata. Tata Mwandi, nam ndinephupha apha. Yes tata. Indim tata omncinci wam asovane kakhulu. Nentombi yakhe encinci. Ngoku tata omncinci ke namphupha kwenye igame endibiza. Ngenxa yoba singobani ke ndingayi. Kodwa ngozenzisa andibize ndijike ndiye. Ndifike kuye ndithi xa ndimkhawulelayo ndingekafiki kuye kuthi gxa inkomo phambi kwakhe enethole. Le nkomo lena ize kum ibaleka, athi mandingabaleki. Ndijike ndiye kuye siye sobabini kwakhe. Xa ndifika phaa kwakhe apha kuthi gqithi andibone uba nalo icuba ndingumntu otshayayo. Lokho ndithi gqele intombi yakhe incinci lena ibhuthe le-5 lena. Ayinqande akhuphe enye i-5 rand andike singene kwakhe.
Yes. Kwakhe afika umvuko. Nditye lo mvuko lowo liphela apha iphupha tata. Cela ngicaciselwe nje. Alright, ke tata, phula eradiyweni, phula eradiyweni tata. Nkosi kakhulu. Ya, nanko bamazaleni. Nanko tata, basigele kuyo. Umsasazi omphulaphuli phaya kuthiwa mabayilungise le nto yokungavani kwabo notata omncinci wakhe mayiphele, ngoba kukho umsebenzi abawuphathisiweyo bobabini kwasanaye nentombi le katata omncinci ekufuneka bewuqhubile. Lo msebenzi awunawuhamba omnye wabo engekho ngoba funeka bebambisene. Ukusuka apho zinintsi izinto ezifuneka bebambisene ngazo zekhaya. Makazame yena ukusondela kutata omncinci wakhe balungise loo ntlukwano leyo. Camagu msasazi. Camagu mazaleni, molweni ekhaya. Manqongo waqhawuka, molweni. Camagu Ntsundu. Molweni tata. Umphulaphula apha eQamata. eQamata. Ngicela kundibuzela apha kuba umazaleni. Yiloko qho uba ndithonga ndikwindawo utata wayephangela kuyo waze wafuduka wabuya ke ngoku wabuyela ekhaya. Amathongo amaloko eqala apho noba inkonzo noba bubugqirha. Ungabeki tata. Ungene ngoWhatsApp umazaleni. Ungene ngoWhatsApp. Into enzeka msasazi phaya ngutata wathi awuyeka. Le nto isuka kude le nto umsasazi. Utata wakhe wakhona apho wayesebenza khona, utata wakhe omzalayo. Kwindawo wayesebenza kuyo wayeka. Akaxele emathongweni ukuba uyekile. Wavele wayeka nje. Ngoku naye yabakhona indawo angqengqe kuyo. Kuloo ndawo le bengqengqe kuyo akaxela naye ukuba ngoku hayi ndiyekela ndisabambanga phaya ngoku. Ndiyabulela izihlwele zasekhaya. Ngoku naye ke ngoku ungene kuloo mgibelo mabazame ukulungisa loo nto leyo. Xa elungisa msasazi funeka aqale emva oyiqalela phaa kutata wakhe olungisa leya katata wakhe aze kule yakhe. Ukuba akayenzanga loo nto leyo yonke imizamo yabo neyokufuya neyempilo nje izawuwela phantsi. Camagu msasazi. Camagu bamazaleni basiphinde sithi. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Gama lam ndingunolibabalo ekhaya kuseNgcobo ngokuhlala ndiseGqeberha ndidlulisa umbulelo kumkhulu Dumakude ngokundikhupha ekuhluphekeni. Nawe ungamtsalela umnxeba kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Andiyazi ndingambulela ngayiphi indlela ngokutshintsha impilo yam kunye nabantwana bam. Kudala ndihamba oogqirha kodwa akekho noyedwa owandincedayo de ndazixelela ukuba ndazalwa ndinebhadi. Ze ndeva ngogqirha onyanesekileyo umkhulu Dumakude. Abantu bebabaza kunomathotholo ngaye nakumakhasi onxibelelwano. Abanintsi bemncoma ngokugqibezela imisebenzi eyahlula abanye oogqirha nokukhulisa ishishini labantu kunye nokwenza ube nesithunzi sokuhlonipheka. Nabantu abanintsi bancedakele kakhulu kwicala lemali. Nam ke ndamfowunela oyedwa onobungqina ophumelele kumkhulu uSisinomfundo wasePietermaritzburg kule nombolo 073 006 9257. Ndandisithi ndiyenza okokugqibela naye wandibalisela indlela owayekade elahlekelwa ngayo kwabanye oogqirha phambi kokudibana nomkhulu Dumakude. Ndamfowunela ke umkhulu wandixelela indlela anceda ngalo. Ndalufumana uncedo ndaphinda ndamnxumanisa nomama uNomajama, naye walufumana uncedo. Xa ufuna ukuva ubungqina kuSisinomfundo mfowunele kule nombolo 073 006 9257 073 006 9257. Ukastiro sisiganda sombongo. Ngicela igrasi yam ntombazana. Yes, imizuzu masiyenziwe 16 phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi yethoba. Msasazi molweni, ndinengxaki yophupha ndisilwa nenyoka enkulu kodwa ndide ndiyohlule. Liyandoyikisa, iyandoyikisa le nto. Ndingumamvulane apha eQuluqu eNgcobo. Camagu bamazaleni. Camagu msasazi. Into eyenza uba umphulaphuli emane ephupha laa nyoka lithunyelo eliya.
elidibene namayelenqa abotshelwa wona. Kukho amayelenqa nje namathunyelo nje alandeliswa ngawo. Camagu msasazi. Camagu basijoyina lapha emnqwebeni kule layini yesithathu. Molweni ekhaya. Molweni msasazi, kunjani? Siyaphila khona, kunjani ekhaya? Lapha eNgcobo. Camagu tata. Ngifundise namthetho emazaleni, ngicela ukubuza bamthetho emazaleni uba xa uphuphe umphanda but lo mphanda uboni unantoni ngaphakathi. Ulapha usile apha ekhayeni then emveni koko usakujongeleyo msasazi ubone sewunike ienvelope ezibrown but nazo awuzazi uba zinantoni ngaphakathi. Alright, yeah. Ngathi ziyafakwa apha kuwe ezipokothweni. Okay ke tata. Alright, Nkosi kakhulu. Phupha umphanda kodwa akawuboni nantoni ngaphakathi, aphinde athoke ingathi unikwe envelope ezi-brown kodwa akazazi nazo zinantoni. Camagu bawumazaleni. Bawumazaleni. Msasazi umphulaphuli phaya into enzekayo kukho into ibhekile funeka ayenze phaya ekhaya. Ibhekile funeka enze phaya ekhaya. La bhekile iza kukhulula imicimbi yakhe ezezimali ngoba kuyabonakala uba zikhona imali zakhe ezibanjiweyo. Ngoku ezo mali nemicimbi yakhe ezezimali engade icace kakuhle. Ngoku izawuthi ke ngoku zikhululeke yonke loo nto leyo ibe khona into ayenzayo apha ekhaya akanukusintsipha ekhayeni. Camagu msasazi. Camagu ekhaya, molweni. Siyaphila tata, ninjani ekhaya? Phila nathi. Phila noThawe encoka kwaXholo tata. Thawe Nkosi. Iphupha ndileqwa inja tata emhlophe qala nje ayidini uvumana ngabe lithetha uthini lophupha. Alright ke tata. Alright, madoda. Oh, wemka. Camagu bawumazaleni. Msasazi la nja emhlophe emleqayo ayizumenza nto la nja le. Zinhlahla zakhe eziya. Unothi xa eyifuna into ayifumane kodwa yena angayamkeli ngendlela efanelekileyo. Ibe ngathi ngumntu nje lo ukhalelayo okanye ongathi onganeliyo. Ubonakala umntu onganeliyo ongade axole ngqam. Camagu msasazi. Camagu tata, molweni ekhaya. Molweni tata umsasazi, molweni, ndiyaphila mna kwabantu. Ndicela ubuzelwa mna eli phupha. Ndingumntu okhathazwa ngumlenze, ndaqala ngo-2021. Kodwa qho uba ndiphupha ndingahambi ngantonga, ndizihambela nje. Qho oko liyandiphindaphinde elo phupha. Qho uba ndiphupha ndingahambi ngentonga. Ndicela ubuzelwa kutata uba ithetha ukuthini loo nto leyo. Right, Camagu bawumazaleni. Msasazi umphulaphuli kuthiwa manintsi amathuba yokuba angakwazi uhamba ngaphandle kwalaa ntonga xa ngalwa alwe ngawo wonke amandla anawo azimisele ngoba kuyabonakala laa nto hamba kwakho yentonga ayonto edaliweyo, yinto eyenziweyo ngabantu, yinto yangamabom leyo. Asenawo isekhona nendlela yokuba loo nto leyo ingalungiseka nangona ke kungekhe kufane nakuqala ngoba neminyaka seyihambile. Camagu msasazi. Molweni ekhaya. Lento. Molweni mama. Siyaphila khona, kunjani mama ekhaya? Yes. Umntana wam usesikolweni okucrazy ethi yonke okuphupha esinkobe ngoku unesifo esivele siqaqambele ngamandla. Ubuza kuthatha inoba isethi. Alright, uphuphe esitya inkobe. Uphuphe esitya inkobe. Inkobe usesikolweni, umuntu umntana wakho usesikolweni uthi iveki iphelile gungqo ephuphe esitya inkobe uthi hayi isisu sakhe ngoku asikho right tu, inoba ithetha ukuthini loo nto? Camagu bawumazaleni. Eziya inkobe ke msasazi njengoba sikhutshwa ngumntana osesikolweni, eza nkobe zamsasaza ayizonkobe zomsebenzi okanye zesiko, lidliso. Uyadliswa, lidliso elo msasazi. Uba angagqibela eba nemimoya, uba sekukho imimoya ethile aseyithunyelwe umntana seyifakiwe. Camagu msasazi. Camagu bawumazaleni. 072 514 5381. Molweni ekhaya. Kawunyusa ilizwi mama, siyaphila ninjani? Yeah. Ndiphuphe namhlanje ndisedameni elikhulu. Ndihamba netom yam, kukho nomlungu kweli dama.
ingafumana ityiwa nguxamba ukrem kwabakhwele basemanzini. Okay. Ungaba licela ukuthini lo phupha? Alright, Nkosi kakhulu. Thonga ngathi basedamini notshomi wakhe kukho nomlungu ke kwelidama. Uthi ngathi itshomi yakhe ityiwa ngukrebe apha kwelidama. Inoba ithetha ukuthini loo nto? Camakho bamazaleni. Msasazi, umphulaphuli ungumntu omhlophe. Ungumntu omhlophe umphulaphuli phaya. Xa engaziqondi angandibamba ndimcacisele acacele uba nditsho kuthetha ukuthini na xa ndisitsho. Okwesibini, kuyabonakala ebumhlopheni bakhe uhamba nelaa thongo libomvu. Kukho elaa thongo libomvu. Okwesithathu, ungumntu onesihlwele esikhulu sasemzini omkhulu. Camago msasazi. Bolele ekhaya. Amaku msasazi, umphulaphuli Bholotho. Yeah. Sasazi cela ungondele eli thongo ndithonga ndingathi ndilele kodwa ndilelanga. Ndihanjwa yinyoka apha enkulu. Inkulu apha le nyoka ihamba apha esifubeni ndiyaphinda apha ezintsukwini. Ingathi hambe esandleni nalapha ingathi andilelanga. Ndicela uqonda uba hayi I know lithetha ukuthini. Inyoka ihamba esifubeni iphinde ihambe apha ezandleni uyayithonga. Camakho bamazaleni. Msasazi, ndimjongela phaa emoyeni ndiyamhlolela umphulaphuli. Umphulaphuli ngumntu kukho umsebenzi othile awufunayo. Lo msebenzi lowo uzawufumana xa engazimisela enze ezaa zinto kulaa ndawo waye kuye kwathiwa makenze ezo zinto. Ngoba kunendawo wayekhe waya kuyo waxelela uba makenze ntoni na kuloo ndawo. Uba uyile apho uzawufumana lo msebenzi lowo neento zakhe zizawutsho zikhanye. Camago msasazi. Molweni ekhaya. Molweni. Molo mphulaphuli. Icon. Hello. Molweni. Yes dad. Mgodi hamba ngutsundu lapha eTofimvaba kulala kuthiwa kwaNdlangisa Ntsundu. Ntsundu. Ewe mgodi. Mgodi bendicela undibuze lapha kutata lona mandinento yokuphupha into edibene neemoto and nalapho ndandisebenza khona kude iinyanga inoba lithetha uthini. And okwesibini phupha laa kwindawo endandisebenza kuyo ndo ndiyiphupha loo ndawo leyo. Okwesithathu kukho iimbovane ebezihamba apha izolo emnyango apha endlini. Inoba lithetha uthini? Iimoto uthi iimoto zitheni zona uziphupha zisenzani ezi moto? Manje ndiloko ndiphupha into edibene nebhaki ndiphuphe neequantum ndiyiqhuba ndineento zam ezana. Wayesenza ntoni phaa emsebenzini yena umsebenzi wakhe? Wawusebenza ntoni? Bendisebenza kwi-refinery mgodi. Ndisebenza ngamazinki, sheet metal worker. Oh, all right. Wasebenza ixesha elingakanani phaa msasazi? Wasebenza ixesha elingakanani? Ndisebenze i-5 years bawujwaka. Okay, kuyabonakala tata uzange wawenza umbulelo uyeka kwakho phaa ngoba wawucelile laa msebenzi wathi uyawufuna emva koko uzange uwubulele xa usowuhambile. Uyibambile? Ya, uyibambile. Molweni ekhaya. Cabagwini tata Mazaleni notata Mngqongo. Molweni. Ndingumzondi ndilapha eFalbangi. Yes mzondi. Utata Mngqongo kandibuzele kutata Mazaleni kunengxaki yesikhali esimane sindehlela like isikhali esindilimazayo. Okokuqala senze ngo-2021 siphinde ngosenzeka ngo-2025 and futhi kwinyanga enye. Ingaba kukhona into esifane ndiyenze okanye ingaba yintoni kwenzeka ntoni? Kwento kunozalineka akandixelela. Alright. Uthi unengxaki yento enesikhali uthi injalo njoku senzeka ngo-2022 oba ndimbambe kakuhle saphinda nango-2025 uthi isimanga senzeka kwinyanga enye oko soloko ilimala ngezikhali zenzeka kwinyanga enye ezo nto ezo. Ifuna uqonda inoba kwenzeka ntoni? Ikhona into ekumele uyenzile le nto uba ngabe uzomane fumane ukulimala ngezikhali. Camago bazaleni. Msasazi, lifuthe lengozi. Ulandelwa lifuthe lengozi msasazi. Kukho ingozi yokuqala yakhe yamzekela. Eqala nje ukwenzekelwa yiloo ngozi leyo akazange yohlanjwa. Kubalulekile ukhe ngaba waba ngumntu osinde engozini noba ibiyemoto noba ibiyemisi noba iyentoni na ayonto enkulu leyo ngaphezu kwento yobana uye kwiindawo zabantu abancedayo ucela uyokuhlanjwa nje ingozi. Ungayohlambisa ikhaya kuhlanjwe kuba kususwe ifuthe. Camago msasazi. Molweni ekhaya. Sazi ngicela undibuzele kutata Mazaleni ndiphupha kufika usibali wam
ehamba notata wasenkonzweni. Befika behamba nexhego endingalazanga. Bafike bathi, Sibalikazi, lo tata ufuna ukukutshata. Ingathi ndivume lula nam sendimoyozeka ndicaba ndithathekile ndithi kulungile. Ndithetha ukuthini lo phupha? Asibufuna umtshato nawe nje. Camakho bamazaleni. Kukho umcimbi msasazi andizukuya kakhulu kodwa kukho umcimbi phakathi kwakhe noSibari lowa wakhe phaya kwandisalaneni kwabo. Kusekho isikhalazo esithile senkomo ezingekapheleli okanye umsebenzi ohlanganisa amakhaya wona womtshato apho kubonakala khona kusekhona apho kusilela kakhona. Funeka beyilungisile ke loo nto leyo. Camakho msasazi. Ekhaya. Molweni msasazi, ndingumambongwe ndicela ukubuza apha kutata okokubana ndiphupha ngathi ndinyuke endaweni enodaka ndinyuke ndiyowuqabela. Xa ndiqabela ndidibane nosista wam owaswelekayo aphokothi ezipokothweni zakhe andinike ii-R5 eziyi-2 adlule. Xa ndiphuma ke ngoku kule ndawo bendikuyo ngongathi ndisecaweni phethe incwadi ezimbini, kwezi ncwadi ezimbini ii-counter books. Kwenye yazo kukho imali eziyi-R200 zodwa. Thetha ukuthini ke loo nto ke msasazi? Nkosi Mambongo, camakho bamazaleni. Umambongo msasazi, iintlahla zakhe zikhona, hayi nje kancinci kakhulu. Ndiyamjonga lapha emoyeni kakhulu kwicala lezorhwebo. Xa angaqalisa urhwebo iintlahla zakhe zawuvuleka ngendlela esisimanga. Kodwa kukho le mimoya yobumnyama emvaleleyo. Yinto yangamabomi enziweyo leyo uba makuvalwe iintlahla zakhe ngoba ikhe bamyeka uyawuphumelela ngendlela esisimanga aphinde abaxaxe. Camakho msasazi. Ekhaya. Camakho msasazi, ndicela umbuzela kutata Mazaleni. Ndinephupha apha ndiphupha ingathi ingathi kuxheliwe inyama yehagu. So le nyama yehagu ingathi andiyabi seyivuthiwe ndenza izithebe and ke ngoku into endibhidisayo ngabantu abangoobhuti bodwa apha. Ndingumntu ongusisi ndedwa. So ingathi ndabela ababhuti le nyama yehagu. Le nyama yehagu. Noba lithetha uthini. Camakho, Nkosi, camakho bamazaleni. Umphulaphuli phaya msasazi, into enzekileyo kukho umntu ongusisi omleqayo ngokwezinto ezidibanise nezinto zobudlelwane. Ngoku uyamleqa lo mntu ngenxa yomntu ongutata. Ngenxa yomntu ongutata. Ngoku loo nto leyo ingamenzela nesisu esingasihlanga kubekho namadliso kubekho yonke le nto lena engentlanga. Makazame uyiphakamele ayilungisa loo nto leyo. Camakho msasazi. Molweni ekhaya. Imanqongo. Watshona embonini wandindiza sikhangela abokugqibela imizuzu mithathu phambi kweyethoba intsimbi loo nto ithetha uba ngaba sele sowazela ngomva amaza omoya mandikhangele kweli cala ngela kusithiwani. Molweni ekhaya. Camakho umphulaphuli ucela ndimbuzele ayilophupha. Phaa endlini efestireni kuneembovane ezimnyama zinyuka zisihla kodwa zenza into ezinye ziyabhabha. Ngabe uthetha uthini loo nto? Alright, ayilophupha bamazaleni. Uthi apha endlini ke kuthiwa kukho iimbovane ezimnyama zinyuka zisihla kodwa ke azilumi mntu azenze mntu nto. Ingabe unalwazi nabazithetha ukuthini ezo mbovane? Camakho bamazaleni. Xa ndimjongile emoyeni phaya kunomntana omhlophe ongumntana onobizo. Lo mntana lo ngumntana wentombazana. Ezaa mbovane zezakhe ngoba kukho nomntu wapha ekhaya owaswelekayo ongumntu ongumama owayeza nayo yonke le ngulo emhlophe. Owathi nokusweleka kwakhe abazange nezinto zakhe baziphatha kakuhle ezi wayezisebenzisa. Camakho msasazi. Camakho. Molweni ekhaya. Molweni. Hello, Dr. Msasazi. Kulapho ngicela undibuzele apha kutata uMsasazi. Loo nto owenzileyo tata, cha kunephupha endimane ndiliphupha ndisipha ingca ekhaya. Cha ke ngoku le nto yale ngca iyandixaka, ndiyihlohla apha endlini yam apho ndihlala khona, apho nditshatele khona apha emtshatweni wam. Alright ke, nkosi kakhulu ke mama. Camakho bamazaleni. Msasazi, kukho umntana phaya efuneka athonjiswe phaya ekhaya. Lo mntana lo ngumntana onobizo nangumntana omhlophe intombazana. Lo mntana lo uzawubahlupha kakhulu. Funeka lo mntana lo
enzelwe intonjana. Ndimbonela emoyeni ke yonke loo nto leyo. Mabazame uyilungisa loo nto leyo. Camagu msasazi. Camagu Mngqongo, ngicela undibuzele xa uphupha usoloko uphiwa imali ngumntu wefemeli enye ndide ndiyichole oko kodwa le mali soloko ine-coins. Cela undibuzele msasazi ya utsho lo mphulaphuli. Camagu bamazaleni. Msasazi, usetyenziwe umcimbi yakho yemali umphulaphuli makalibale ngemali ade ucela uvulelo ngoba into zakhe imicimbi yemali ijika kufitshane imali kuqheza jika kufitshane ade loo nto ephakamela oyilungisa loo nto leyo. Camagu msasazi. Masivale bamazaleni, masivale tata. Inkosi msasazi, abaphulaphuli mabaqhagamshelane nathi kwinkolo yomzikanto. Athi inkolo yomzikanto baqhagamshelane nathi ku-Facebook page nakwi-TikTok athi inkolo yomzikanto. Kungenjalo kulaa nambara ithi 076 075 9355 076 075 9355 okanye athi 063 182 6858 063 182 6858. Mandithathe lithuba nam msasazi ndizibulelele kuwe kakhulu nakubaphulaphuli bonke bevukane kuzo zonke iindawo abaphulaphule kuzo. Ndisithi busuku benzolo Camagweni. Camagu bamazaleni, nkosi kakhulu tata. Right, masimbambe njalo.